Альфан концертіне бара жатырым. Нандай немен. Рашикпен. Хух! Дилде отырмыз. Алғашқы сұрақ. Давай. Ту-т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 у
Так, Серікхан, Тамириси. 5 жылдан соң өздеріңізді қай жерден көресіздер дейді. Сұрақты азаптан бастайық па? Мен бастаймын. Келесі сұрақ. Мен 5 жылда бізді мировой аренада көремін. Аумин! Жауаптарымыз бірдей сияқты. Мен де тура сол жауапты беретін едім. Мен болсам. Мен маған да берді. Ең сөйлеп отыр, микрофон алып. Бірінші бәріне сәлем. Көргеніме қатты қуаныштым. Астанамен осы уақытты өте қатты күттім. Бәзде! Сізде екі ай күттім. Өте қатты күттім. Бәзде! Сізде екі ай күттіңіздер, ал мен екі жыл күттім. Осындай әдемі қыздарды көру үшін. Сондықтан да өте қатты қуаныштымын. Және де сөйлеуге, бір-бірімізбен осындай эмоцияларымызбен бөлісуге ұялмайық. Бәріміз бір-бірімізді былай бізді ұштастырған өнер ғой. Осы Альфаның өнері арқылы бір-бірімізді танып жатырмыз. Сондықтан да дым ұялмай, ештеңеден қысылмай, кәдімгідей эмоциямызды барынша көрсетіп отыра берейік, жүре берейік. Сондықтан да үйге келген сезіміңіздер, қош келдіңіздер. Сіздер. Ал енді кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Аш қазақ. Мен астында біреу қалып кетті ғой. Мен соны оқығым келіп тұр мен. Оқығым келіп тұрсың ғой. Осы бұйырғанша тағдырда бекерден бекер түспейді ғой бұл. Оқып көрейік. Сіздер аттарыңыз жазыңыздар ма, сұрақ қоя беріңіз. Моля деген қыз жазыпты. Репертуарларыңыздағы сіздер үшін ең жақын ән дейді. Кеттік. Кім бастайды? Абу! Абу әні бастайды! Абу! Бастаңыз, Абу. Так, маған кәзір жақын әндердің бірі ол біздің келе жатқан жаңа альбом. Өте асыға күтудеміз оның шығуын, сіздерге тезірек тыңдатсақ екен деген ойда отырмыз. Сол альбомында ең жақын өлеңдер. Бұл факт, бұл интерек емес, бұл факт. Мен де негізі күтіп отырмын осы жаңа альбом.
қатарына шығып отыр. Себебі шынымен де сіздерге ертерек тыңдатқым келіп тұр, қазір тыңдатқым келіп тұр. Бұйырса, қазір концертте мүмкін тыңдап қалады. Ең жақын әндердің бірі. Я негізінде альбомда сұратын бүкіл ән маған кәдімгідей. Шынымен де жан дүнием сал жасап жатыр. Бірақ оған қарамастан бөліп алатын болсақ, сіздер естіген шығарсыз бізде махаббат деген не. Иә, алдым. Біз естідік қой ана күшті. Мен ол махаббат деген недегі партиямды сол сіздермен бірге бірлесіп жаздым деп айтсам болады, сондықтан да сол маған ең жақыны. Күтіңіздер. Қозы бізді партия жағынан ұтып кетті. Міне, сіздерді ешкі көрсетіп негізі маған қатты ұнайтын ән шыққан әндерден айтайын негізі. Бірақ ән емес, басқа әндерді айтсам бола ма? Альбомдағы әнді айтайын деп тұрмын ғой. Уэй ұнайды маған қатты. Маған ұнайды. Вайб ұнайды маған. Козы ұнайды. И өстің ба ұнайды. Өстің ба ұнайды. Звучаниясы, қалай шығады. Творчестволы түрде, коммерциялық түрде қалай шығатын бәрі ұнайды. Біраз тірек ұнайды екен ғой. Тойный концерт бізде алғашқы рет. Басқа концерттер саналмайды ғой. Бір-бірлеріңізді қандай мультфильм персонаждарға теңейсіздер? Остановка деп көрді. Оспанова, сіз мына остановка деп жазып тұр екен. Сен қарап отыр, ана істе. Остановкада сен кіресің. Помнишь, сен бред тогда? Остановка деген. Все, давайте, жанкерлер, ой, айтайық жауабын. Мультфильмдегі қандай персонаждарға теңейсіздер? Бір-бірден айтыңыздар. Сендер бастаңдар. Давай, бастар. Мен Азуды Человек-паукқа ұқсатқан көрсін. Кейін болашақта шынмен де Человек-пауктың рөлін сомдай ма деген бір үмітіміз бар. Осы баламыз өсе. Азиаттардың ішінде, иә? Мен келсем, мен келсем, мен де соған ұқсатам. Питер Паркер. Абу Паркер. Деужан Вали. Мен сені ұқсатым келіп қоямын, да? Ұқсатам. Ай, көзіға емес пе? Ол төмес сат айтады жақсы. Мен сені ешкімге ұқсатпаймын. Сен мен үшін жеке тұлғасың. Боже мой. Сен үшін мультик шығару керек. Ай деген. Маленький принц. Маленький принц. Рахмет, рахмет. Маленький принц тапсатам. Сонда жеке тұлға мен сауал уже десе. Ладно. Ладно, ладно. Ау. Сен мені кімге ұқсатасың? Козыға. Мен өкінішке орай мультик көрмеймін негізі. Мультик қатты көріп өскен жоқ. Рас. Кімге ұқсатасыздар? Қандай? Рапунцель? Мен білмеймін. Барби. Барби. Барби, Барби. Ладно, Барби. Барби? Кимға ұқсатуға болады ғой негізі? Мен кукласын ұстап көргем негізі. Он очень красивый. Он очень красивый. Ой, рахмет. Вот осыған ұқсатам. Болайын ал мен, мен кеммін. Иә, иә. Барби ол. Давай, Дарк, сен? Мен де негізі мультик көп көрмеймін. Бірақ мен аниме көп көремін. Мүмкін өзімді Нарутодағы Гараға ұқсататын.
Flashback. Ал дарк сен, ал хоза сен ше, а бука, ал ус мен аяқты. Да, у тебя хрен. Единый казах вот этот Оляндес Питер Паркер, маленький принц Кен Чебурашка. Сламан. Телестрах. Тоже от жолы Кен. No name, брюжан жатер. Кандай Кздар Найда Дюба. Астанам Кздар Найда. Анелия Дюя Кздан. Артис Булма Санзар. Кім болар едіңіздер дейді? Тау ешкі. Иә, мен таудағы монах болатын едім. Бұл тау ешкі болатын еді. Абука сол жақтағы өсіп жатқан гүл. Дарк тас. Мен ағаш. Бүйтіп андай ойын сияқты қараш. Аралда кімнің ең пайдасы тимейді? Мен бекер айттым. Hello, how are you? I really wanted to talk with you in English because I'm more comfortable in English. And also, you told that you want to learn Korean, and I'm also learning Korean, so I wish you good luck. Thank you. Your English is so good. Thank you so much. Oh my God, I'm shaking. It's okay. Let me hold it. Thank you. You're so adorable. You're adorable. Thank you. Салем. Салем, мам. Алды залима деп қойдым. Hi, hello. Hello. Мен мамам сен қатты жақсы көреді. Мен сені өзіңдей балаңдай санайды ғой. Мен еше қатты істемейді. Көзі жаны, көзі балам дейді ғой. Yes. Салем, қалайсың? Мен сен үлкен жанкеріңмін. Мен сен қатты жақсы көрем. Әнде дауысыңды кәдімгі жақсы көрем. Саған үлкене. Жо, дүрілдеп тұрым кәдімгі. Саған көп жетістікті тілеймін. Құтаға ұтсылайық. Үйде ұтсыр өттім негізі. Өзің, ана, идеалды өлі әстіп өлі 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 қалайсың? Өте өте керемет жансың, маған сенің ішкі жан дүниең ұнайды. Мен айтады, мақтан тұстам сен, мен керемет жансың. Саған бар жетістіктер мен қуаныштың. Фотоға түсілай. Видеоға түсіп отырмын. Мен жарайды, сәлем. I'm talking like we used to do.
Сердце, мы с тобой рады, душа моя.
қызығымен білмей.
осы. Егер де сіздерге суперсила таң. Алоди, мама сәлем айтшы. Мамама сәлем айтшы. Келе сұрау қиыншы мен. Мұна езде қызық. Жанына дәке, сәлеметсіз бе. Рахмет көпе қолдауыңызға, қызыңыз сүйергеніңізге. Мен қатты қуаныштымын. Батыл. Кезден бері пайда болған арманым кейін болашақта өз кітабымды шығарғым келеді. Атын білмеймін енді ол кездегі шаңғытқа байланысты ғой. Ай және оның достары сондай аттар білген өте күшті супер сыйлайтын. Сен уақытты басқара алсаң соңы не болатын білесің, оның алдында не болған білесің. Ақшаң да көп болады. Айфа! 5 минус 1 тең 0.